Ida Sang Bajang Indung paturan. Kenak minta sih ketemu gerak ratina mangkin kaulan. Anak putra. Tumpeng agung iwak kaputar. Agung balung, agung kenak minta sih ketemu gerak. Wastu sida sidi urip waras dirgahayu wong manuk kenak minta sih. Kenak ta kita muti sari amangan angin sampun. Asing kirang asing luput saji, oja sira ngremeda, oja sira nyekel. Om dirgahayu astu tathastu, om awighnam astu tathastu astu, om Sri Embuan. Ganem pitulah pembiji titiang wajah Hyang Pradana. Luhur sareng Hyang Pradana, Hyang Purusa, Hyang Suwaga.